Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata extension cord na ginamit sa nasulong harong sa Barangay Kararayan, iusubot ang pinagpuunan kang kalayo sa Weekend Bureau of Fire Protection. Mga residentes kang sitio Mainit, Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur, pinag-ibakwar mo na huli kang mangyayaring live fire exercise huli sa Kasangga 2026-1. Custodial facility kang Police Station No. 1 kang Naga City Police Office pinag-inspection kang PNP Human Rights Affairs Office. Mga residentes kang Pili, Camarines Sur, asin minalabak, nagsapunin maghapon na brownout, ngunyanal daw. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Ja Micah Angeles. Kasulo sa Barangay Kararayan, Syudad ning Naga, posibleng sa extension cord nagpuon ang kalayo basado sa padagos na pag-imbestigar kan Bureau of Fire Protection. May follow-up report si Melvin Machado. Para masuplayan ng kuryente ang tindahan kang Pamilya Binyas sa nasulunidang harong sa Barangay Kararayan, Syudad kang Naga, nagamit subot ini ng extension cord para sa sendang refrigerator, electric fan asin iba pang appliances. Digdi nagkonsentrar ang investigasyon kang mga personahe kang Bureau of Fire Protection. Yes po, base sa yung mga investigador, halisin na duman sa ugma, nagtandak kirari sila ng investigation. Itong pinagdududahan ta kung sa'yo nagpo ng kalayo, yaon talaga duman po sa may tindahan. Duman po kaya ang ginagamit nindang para ma-energize ang sa indang tindahan, si mga appliances duman, may reps sa mga electric fan and other appliances, ning extension cord lang po. So, duman po ang pinag-tang area of origin kung saan nagpon po ang kalayo. Durante kang kasulo, dakula subot ang kalayo sa tindahan kang Pamilya kung kaya nadipisilan man ang tugang na lalaki na makalaog, umabuksan ang harong para maisalbar ang sa iyang mga tugang. Tama man po yan sa pangyayari, kang bangging ito, kang pinorbaran kang si tugang na lalaking iligtas sa iyang mga tugang, pag duman siya nag-access, palawag duman sa tindahan na ito, sa kasasala-sala ninda, dahil niya na makabalyo, dahil niya na maabot sa mga tugang niya dahil nga naman sa kalayo. Siring man duman sa paggaba niya katong partition kang sa iyang kwarto, may kalayo na din. Kaya nag-ikot siya duman sa likod, paduman din si direction kang sa iyang mga tugang. So in between sa iya, sa kasi mga tugang niya, itong area of origin na itong tinutukdo ta, ito yung natupo itong tindahan niya sa ginagamit ng salasala po. Idinagdag pa ni Fire Senior Inspector Bersosa na posibleng luma na ang extension wire o nagkaigwan ng overload kaya nagkaigwan ng ignition na pinagpuunan kang kalayo. Ang sa tuyang electrical ignition due to arcing, pwede pong dahil nga sa beta aram ang sitwasyon katong electrical extension cord na ito, pwedeng worn out na din siya, and dahil nga sa loaded siya, baka nagkaigwan ng overload or arcing, kaya nagkaigwan kitang electrical ignition po. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa laog ning 6 na bulan, 19 kasulo ang pinagrespondihan kan Bureau of Fire Protection sa syudad ning Naga. Ini maski sige-sige pa ang training as in seminar kan BFP kung paano makakalikay sa kasulo. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa nakalihis na 6 na bulan, 19 insidente ning kasulo sa syudad ning Naga ang pinagrespondehan kang Bureau of Fire Protection o BFP Naga. Sigon sa BFP, mas kilabulabo ang saindang pa-seminar sa mga barangay asin lagduan na pagpapagirumdum, may mga insidente pa man giraray ning kasulo sa syudad. Mas magayon subot, sabi ni Fire Senior Inspector Erwin Berzosa, Chief kang Fire Prevention Section kang BFP Naga. Kung si mga kaaraman na nakukuha sa seminar o trainees ang nai-apply man sa kanya-kanyang harong. Kumpara last year po, nasa alos equal lang sinda po. Normal po talagang nangyayari ang kasulo dahil maiwasan. Although sa part ng Bureau of Fire Protection, regularly man po kita nagpapagirumdum, may mga seminars po kita na kinakandak sa mga establishments, na yan mga empleyado po dyan sa mga establishments na yan, may mga household owners man po yan. So, kumbaga, dapat yung mga naadalanta sa mga drills and seminars sa schools and establishments, madarata po sa mga arong po. Para makalikay sa kasulo, kinakaipuhan na regular na ipacheck
sa mga lisensyadong electrician ang mga linya ng kuryente sa harong o maging sa mga establishmento. Iwasan man subuot ang pag-do-it-yourself o DIY sa pagpakaray ng mga appliances. Mas maray na ipahiling ini sa tatao o ribayan na lang ang mga naraot na gamit sa harong. Daiman pagbayaan ang mga nilulutong pagkakan, asin iwasan ang pagkawat nin posporo asin lighter kan mga aki na parating nagiging kausakan kasulo. Dagdag pa ni Fire Senior Inspector Berzosa, dapat tukduan man ang mga aki kung ano ang mga gigibuhon pag may insidente nin kasulo sa lugar. Po pag-abot po sa satuyang mga residences, ang mga electrical connections na po, regular ta pong ipacheck yan. Sa mga satuyang mga competent na professionals, may barangay electrician kita para maghiling po kang kalidad kang satuyang electrical connection after 10 years, 20 years or 30 years. Ipa-check na po yan. Ang satuyang mga appliances po, data po pag kung di man po talaga kita tatao, di kita mag-DIY na ayuson iyan, ipahiling ta mangyari po sa tatao. O kung pwede po, ribayan ta na po. Ang mga aki po, iwasan tang magkawat ng mga posporo saka lighter. Ang satuyang pagluto po, daytang gayo po paglingawan. Kadikit na pagtalikod ta lang, baka ano na po ang mangyari sa satuyang pigluluto po or maging cause pa kang kasulo po. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, sa agang Miyerkules, nakatalaan ilubong ang magtugang na nagadan sa kasulo sa Barangay Kararayan, Syudad ng Naga, matapos ang haros-sarong semanang pagbilar digdi. Padagos man ang pangapodan ng tabang sa pamilya kan magtugang, matapos na mayong maisalbar sa indang mga gamit durante kan kasulo. Sa iba pang bareta, ginibo ka nakalis na aldaw ang pagriribay ng liderato kan Bureau of Fire Protection sa syudad ng Iriga. Si Fire Chief Inspector Junjan Novela ang pinagdestino sa Regional Office Subuot kan Bureau of Fire sa syudad kan Legazpi, mantang si Fire Chief Inspector Violeta Ramirez ang nagribay sa iya. Tulos man nagkondisir ng courtesy call kay Mayor Rex Oliva kan syudad ng Iriga si Fire Chief Inspector Ramirez. Sa iba pang bareta, dahil pabor si City Councilor Elmer Baldemoro sa pinagtutulod ni City Councilor Frank Mendoza na pagtanggal kan mandatory 1% sa budget kan barangay para sa person with disability, senior citizen as in 0.5% sa solo parent. Paliwanag ni Konsehal Baldemoro, mas lalong madidipisilan ang nasabing mga sektor na makakuaning pondo sa mga barangay urog na kung daininda kasundo ang mga opisyal kan barangay. Dahil po kita uyon dahil kumbaga magayon lang si titulo na sinasabi na tinatawa ang poder sa barangay sa pagbudget, pero ang pinaka supas po kay ito i-repeal itong ordinansa na nagtataon ng mandatory appropriation sa PWD, solo parent, senior citizen and iba pang mandatory appropriation na pigpasar kang sangguniang panglungsod. Sa samuyang pagbabalik, Custodial Facility kan Police Station No. 1 kan NCPO, pinag-inspeksyon kan PNP Human Rights Affairs Office. Yan ang sinibapang nangenot ng mga bareta, di lang sa Janan TV 48 Naga, Newsbreak. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people.
Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, custodial facility kan Police Station No. 1 kan Naga City Police Office pinag-inspeksyon kan PNP Human Rights Affairs Office. Kung taano ta pinag-inspeksyon, aramon ta sa report ni Cristina Valenzuela. Pinagbisita kasubagong aga kang PNP Human Rights Affairs Office o HRAW ang mga police station sa Naga City Police Office para hilingon ang kamugtakan kan mga person under police custody o PUPC. Urog na ngunya na mainit ang panahon. Pinag-inspeksyon kan PNP HRAW ang ventilation sa laog kan kulungan, asin kung may bastanting supply ni tubig ang mga PUPC. Ayan, annual inspection yan kang Human Rights Office kang PNP HRAW na talagang pigi-ensure ninda na si kamugtakan kang mga PUPC okay man. Maski nga ni iyang simpleng ventilation, pig-check ninda kung daay man mainit na maray sa kulungan, kung may tubig, maray ang source kang tubig, chine-check ninda yan. Kasi human rights sinda office. Sa initial feedback ang Human Rights Officer sa Police Station 1, sabi ni Station Commander Police Captain Ruan Alim, nag-request subot ini ning dagdag na unit ng CCTV camera na ibubugtak sa luwas kang custodial facility para malinaw na mahiling ang mga PUPC. Ang initial feedback, kasi tig-check ninda ining CCTV, ang request lang ninda additional camera. Dahiling itong dumanbaga sa sa panlalaking preso, karon nakaside lang. Gusto ninda hiling man giraray kung nagaano si mga diyan. Ang nasabing inspeksyon ang regular man ang ginigibok ang PNP Human Rights Affairs Office para masiguro na nasa maray nakamugtakan ang mga personang may inaatubang na kaso. Mientras tanto, sa custodial facility kang Police Station 1, 10 PUPC lang ang kaya kaining akomodaron. Nalampas subot ini sa maximum capacity kung may sarabay na naaresto. Alagad siniguro kang istasyon na may custodial officer ang Police Station No. 1 na nagbabantay sa mga PUPC. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa police report, alas 7:43 kasubanggikan maaresto sa Barangay Santa Cruz, Naga City matapos ang anti-illegal drug buy bust operation ang 38 years old na street-level individual matapos mabakalan ininin illegal na droga kan saro sa mga operatiba kang Naga City Police Office. Tulong plastic sa Shenin subot shabu na may timbang na 2 gramo, asin may standard drug price value na 13,600 pesos ang nakumpiskar sa sospek. Sigun kay Police Captain Rowena Lim, nasa watch list na kan Police Station 1 ang suspect huli ta may dati ining 2 kaso sa pagbalgar sa RA 9165. Sa ngunya na sa custodial facility ini kan Police Station 1,
Sa oras na makumpleto ang mga dokumento as in resulta kan chemistry test, tulos na isasaangat kin Police Station 1 ang reklamo laban sa sospetsado. Nasa watchlist yan. Actually, may dati na siyang mga cases, dati na siyang mga nadakop. Haloy na din siyang pig-monitor. Tapos, kang mga nakaaging aldaw, ang sabi, nagkakaigo ulit siya ng transaction, sabi kang sa mo yung informant. Kaya, iyon na to, pig-plano na i-operate. Siya maipafile. Ongoing, si pag-prepare ka tong mga requirements, pati itong examination sa crime lab, sa forensic unit. Pag abot kang result ka to, tapos makompleto na si mga dokumento, ipafile ang kaso. Mientras tanto, gabos sa personang mga inatubang na kaso partikularmente sa illegal drugs, ang padagos na pinagmumonitor kang Naga City Police Office maski makaluwas na ang mga ini sa karsel para maraman kung nagbalik sinda sa illegal na aktibidad. Kadaklan subot sa mga nadadakop sa anti-illegal drug by bus operation ang may mga dati ng kaso. Suzuki Police Captain Lim, dahil subot madaling baguhon kan mga naimbuelto sa illegal na droga ang paggamit kaini, urog na kung hinahanap-hanap kan sa inang lawas. Kung kaya igwang programa ang gobyerno ng rehabilitation para matabangan ang mga ini na makapagbagong buhay. Oo, basta na-monitor na nasa luwas na sinda, sinusundan nga ni kung igwa pag-iraray sindang activities. Iyan baga kayang drug use or addiction. Kaya nga na addiction kasi mako-consider man siya na hilang igwa baga sinda kayan withdrawal. Kung baga dahininda agad-agad bakong madaling baguhon, iwasan. Talagang hinahanap kang sistema ninda. Hinahanap kang sistema ninda. Kaya dapat sindang bulungon. Tabangan na ma-reform, ma-rehab nga ni para mabulong, para diretsong magbago na. Sa iba pang bareta, pinasalamatan ni San Fernando Mayor Tinda Nabar si Police Captain Israel Banaag sa sayang serbisyo bilang Chief of Police kansayndang Banwaan. Si Police Captain Banaag ang pinagribayan na ni Police Major Joven Ondivilla na pinag-welcomean kan alkalde para maging katuwang sa pagmantinir kan pasi orden sa sayandang Banwaan. Ginibo ang turnover of office kasubagong aga. Sa iba pang bareta, pusog na iribahan kan PNP as in Philippine Army sa Camarines Norte, hagad ni Governor Dong Padilla sa bagong tukaw na Provincial Director kan Camarines Norte Police Provincial Office. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Nangapudan in pagkakasararo pasiring sa katuninungan si Camarines Norte Governor Ricarte Dong Padilla sa bagong tukaw na PNP Provincial Director kan Cam Norte Police Provincial Office na si Police Colonel Dave Antonio Mejia. Sa flag raising ceremony kan CNPPO kasuudma, saro sa kasuguan ni Governor Dong Padilla ay ang mas pinakusog na pakikipagkoordinar kan PNP as in Philippine Army sa probinsya para makuha ang insurgency-free Cam Norte. Nagtutubod ang gobernador na kung sararo sa paghiro pasiring sa sarong pinagmamawot, mas marikas ining marirealisar kan probinsya. Pinag-uyunan man ini ni Police Colonel Dave Mejia asin sinabing pakukusugon subuot ninda ang pakikipagkoordinar sa Philippine Army. Ako po ay naniniwala kapag tayo ay magtutulungan, kapag kasama natin ang Philippine Army, dahil nag-usap na rin po kami ni Colonel Mejia that we will reach out with the Philippine Army nang sa ganon ang galaw natin ay iisa ang direksyon, iisa ang misyon, iisa ang objeto. At yan po ay yung tinatawag na magkaroon ng stable internal peace and security dito sa loob ng probinsya. Nang sa ganon, maideklara natin ang Camarines Norte as insurgency-free province katulad po ng Quezon. Makikipag-isa ang PNP with the other friendly forces just like for example Army, CADG, National Support Units, all government agencies dapat magkakaisa tayo for a common goal. Mientras tanto, apwera sa insurgency-free province sa irarumkan sa iyang liderato, target man ni Police Colonel Mejia na ilangkaw ang moral kan kapulisan sa probinsya, asin mas maging haranisinda sa publiko. I really want that
the people of Camarines Norte will feel safe, will feel at ease facing with the policeman. Bawal na kasi mangot ito. Dapat naka-smile talaga mga police. What I mean is, the bottom line is that let us be friendly to the community where we belong para mapapalitit ng loob nila sa PNP. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Pinagdaramo na sa evacuation center kan Barangay Udikon ang mga residentes kan Sitio Mainit, Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur para irayo sinda sa gigibuhan na live fire exercise kasumpay ka nagpapadagos na kasangga 2026-1. Kasumpay kaini nagpalawas manin memorandum ang lokal na gobyerno kan Pasakaw, Camarines Sur na nagsususpender kan gabos na water activities sa coastal na parte kan Sitio Mainit asin Sitio Camagong sa Barangay Balogo huli kan gigibuhan na live fire exercise kasumpay kan Philippine-Australia military exercise. Very good. 7, 6, 30 seconds. Padagos sa mga bareta. Nagsapo nin 7 oras na brownout ang Feeder 22 kan Casoreco 2 na kinababalihan kan Barangay Anayan, Sagrada, Himaaw, La Purisima, Bagong Sirang, Del Rosario, Curi, Santo Niño, Binanuanan, Kabuklodan, San Agustin, Sagurong, Zone 1 San Jose asin Polytrade. Kabali man sa nawaranin kuryente pon kasubagong alas 9 nin aga, ang Barangay Taririk, Sitio Sinampaga, Malitbog sa Minilabak, Camarines Sur. Ang rason kan halawig na brownout iyo ang distribution line maintenance asin hotspot correction, clearing sa mga nakakaulang sa distribution power line corridor. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malungan i-follow ang samoyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming matod ng mga baretang garantisadong nanginot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para update kita sa mga bareta as in istoryang Bida and Bicolano. Ako po si Ja, Mike Angeles, as in nian GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan.
humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.